All Manipur Private Schools Welfare Association gi Chatna Kanglon Singi Wangmada Private School Singna Thabak Toubiganu haina Association asigi President Laishram Joina Fongdokre All Ambulenda Laiba Hotel Imolesta All Manipur Recognized Private Schools Welfare Association Imphal na Sinduna Roll up Private School in the successful implementation of National Education Policy NEP 2020 in Manipur Haiba Timda ngasi Kunithoirak Suba Private School Day Observation 2025 ki thoram pangthokre thoram aduda mahaki warolda livestream join hai kumja lising ani subna ani dagi matam adugi lamyanba laioi khraba oja singna hotnaduna Private School Singi Association asi linkhat kibani chahi khuding August 18 ase Private Schools Observation Day haina palan tawduna lakli India gi oina New Education Policy NEP 2020 chatnaba horakpadagi Private School Singna laugadaba thawdangi matangda yumfam oiduna ngasigi thoram asida khanagani India pumbada honglakliba education policy asigi mayon asida Yausinduna, Malem gi oiba education gi lamda sarukyaba ngamna bhotna si haiki, thoram aduga mari lainana, Laioi Kraba Association asigi oza singi mafamdasu, ikai kumnaki amadi, Association gi magazine amasu fonki, Imphal West District ki lamsangda leba, Gyangreilu Wangmada All Manipur Private Schools Association gi Best Teacher Award su lanthoki. August ki tang taraga mapan namit asida All Manipur Recognized Private School Welfare Association na Association asigi kungani thoirak suba Foundation Day Private School Day haina khangnaba toromasi akoina pangthok sabani toromasi pangthokpagi maruiba maramdi 2002 dagi Manipurda Private School Association ama lingnanabagi damakta matamadugi lamyanba ahalaman sing founder kayana Ponabiduna All Manipur Recognized Private School Welfare Association asi kunli kachagibani matamadugi layo bikharba ahal sing amadi huji hingliba matamadugi founder oibiramba ahalaman singna lingkat piramba adumlu numit August ki tang taraga mapan adu logjaraga All Manipur Recognized Private School Association na sai khudingi August ki tang taramapal asi Private School Day haina ngasi phawak aikoina observe tawjna laksari